Cekat. Parani murah. Hah? Bendolan deh. Tambakannya. Iki. Sing ngisor kuwi sing disekeni. Heeh. Kita nyebrang lagi. Tuh, kita tadi pulau 1, 2, sekarang ke pulau yang ketiga ini. Sini nanti kita marjat ikan kaleng sama tembayangan. Mudah-mudahan dapat lah. Ini mandi. Kilo. Ngarepe sampean kuwi lho.
Ini sebenarnya apa perahu Pak? Pak. Batak. Lumayan Mas Bro, ukurannya Mas Bro. 25 cm. Mandar muka.